Parjolo mahita madok mauleate tua mata debata pardengkan basa na mga ramoti sude panggulmito ni kulita. Tarlumulma di parnakok ni mata narion. Naung rap ulur hita mangulurhon ni anak kota tubaga joroni debata majalo pasu-pasu pardongan sarepeon marhite na posona. Tulang raja nami hula-hula nami na burju. Dison hamin waing ro di jolomuna di ado pamuna. Maboan turu-turu ni si panganon. Marturu-turu tu namamita hagabeon hasangapon dohot parhorasa. Alani amang raja nami tulang nami na burju. Molo tung sonope. Naboy do petar patu pahami. Sayang giyak mamasu-masu de bata tuakar na manghut. Boy do petar patu pahami akan nalumobi nauli nadenggan tujoloan ni arion. Songonido ni situ batua. Si titik magolang-golang pangarahuna. Molotung songono penaboy tarpatu bahami. Saya mata di batama namanggohi pasu-pasuna. Hei matutu. Marsi jalan mahita.